Orang yang bersalah mohon maaf tapi tak dimaaf, adakah ia bersalah itu menanggung dosa seumur hidupnya? Jawabnya, tengok jenis kesalahan. Ada kesalahan yang kalau orang dah maaf pun selesai masalah, insya-Allah. Seperti kesalahan biasa memang dia tak sengaja sungguhlah. Nah, umpamanya atau sekali saja dia telah menyesal dan minta maaf, maka walaupun tuang dia tak maaf, di akhirat nanti insya-Allah Tuhan akan jadikan tuang dia terbuka hati nak beri maaf. Ada dosa yang kalau kita minta maaf dengan orang memang tak beri maaf juga, seperti orang yang sengaja menyakiti hati orang. Nah, kita tengah tidur, jenis memberi maaf. Nah, dia pun jalan dah, apu gelap. Nah, lapu gelap, terjigitlah kaki kita tengah tidur. Kita pun kejut sakit, aduh, nampak? Oh, minta maaf, dah gelap tak lampu. Kita maaf tak gitu? Maaf tak? Mudahlah. Tapi kalau kita tengah tidur, dia nampak kita, dia buka api, dia pun mari lapuk sepak tahu muka, sengeleng, lapuk tahu muka, berkembur darah di hidung. Lepas tu kata, minta maaf dah, minta maaf. Kita maaf tak? Faham lagi? Bukan semua minta maaf boleh maaf belaka. Kalau sengeleng kita orang tak maaf. Tak? Dah saya minta maaf kan? Oh, lah liwat benda dah saya minta maaf. Tahu dah sengeleng sepak tahu muka. Orang tengah tidur, tergigit tak perut, habis kan? Pow je. Minta maaf dah, minta maaf. Faham lah tu. Kiyah dengan perbuatan kita. Maka bila marah oleh seorang pada barang yang diredhakan Allah Ta'ala dan redha pula oleh Rasul dengan pekerjaan nikah itu, maka sungguhnya keluarlah ia perempuan daripada mengikut bagi keduanya Allah dan Rasul. Maka adalah hukumnya perempuan yang demikian itu masuklah ia dalam jumlah syaitan dan iblis yang kena laknat Allah Ta'ala. Jangan marah, puan jangan marah. Tak? Hei segala kaum perempuan, apa yang terlebih besar bala daripada penasihat baginya jikalau tiada engkau mau menurut nasihat ini. Dengarlah nasihat orang puan. Jangan deraka kepada suami. Kalau tak mau dengar nasihat, tak ada jalan lah. Tak ada jalan lah. Susah warna lagu mana pun kita orang puan, balasan yang Tuhan beri sempurna di akhirat kat kita. Nah, yang kata Tuhan balas dengan balasan yang sempurna pada hari kiamat bukan ibadat yang khususiah saja, bukan sembahyang, puasa, zakat, haji saja. Hubungan kita dengan orang yang ada hak atas kita, Tuhan balas kau. Umpama ketaatan kita pada suami, kesusahan kita sebab suami, semua Tuhan balas. Balasan yang sempurna. Nampak? Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Hanya saja akan disempurnakan dengan cukup balasan perbuatan baik kamu hari kiamat. Hari kiamat Tuhan balas dengan penuh, cukup tak kurang sikit. Jadi sabarlah puan. Taatlah ke suami walaupun tak kenang, walaupun betul kita salah suami pun taat ke dia. Jangan taat benda haram sudah. Tapi kalau dalam bab mana kita dengan suami saja, kita tak terlibat dengan hukum syarak, taatlah ke suami. Dia gitu. Biarlah suami kata tak bogi, tak sogilah. Suami kata sogi tak giah. Reda pasal apa? Suami aku. Ni dah bila suami kata tak bogi, tak sogi banyak. Banyak begini-begini tahu dah, tak berahi kita apa gitu gini gitu banyak banyak dia kokek kita ke pun gi gi jadi gitu panasan gi gitu puan sabarlah duduk di rumah banyak. Kalau dia kata tak usah beli lagi kita reda walaupun suami kita tengok banyak itih tak usah beli lagi selipar baru pakai buruk tuduh tak usah ada wakil lambat lama kalau kita nak beli lambat lama, kalau dia kawan-kawan jasa sakit, jadi sakit hati tengok. Tak sabar nak kan ni suami kita jenis kedekut baik. Bukan hak makan minum, benda hak tambahan saja, sabar. Akhirat dengan kesabaran kita senang yang berpanjangan puan. Orang puan dia masuk ke suami boleh pahala.
Berlebih-lebihan teman-teman dalam masalah ibadah. Contohnya, ada orang, dia lihat sholat 5 waktu ini sedikit bagi dia. Subuh 2 rakaat. Bagi dia 2 rakaat terlalu sedikit. Saya mau sholat 8 rakaat. Bisa nggak? Dia khusyuk, bacaannya panjang Al-Baqarah. Tapi subuh 8 rakaat, diterima nggak? Jumlahnya lebih banyak. Benar antum yakin gak diterima? Kan niatnya baik. 8 rakaat, khusyuk, berjamaah, diterima gak? Kenapa gak diterima? Walaupun niatnya baik. Karena Allah tentukan berapa? 2, sudah cukup 2. Enggak, saya mau 8. Ya udah silakan di alam lain. Duhur 4 rakaat, enggak, saya mau 12. Misal, maghrib 3, terlalu sedikit, 12 rakaat. Ini semua gulu namanya. Jadi Allah sudah tentukan, enggak, dia anggap dia harus tambah. Seperti itulah, ya. Sama puasa Ramadan, sebulan. Enggak, saya mau puasa Ramadan, ya 2 bulan. Jadi bulan Syawal pun saya anggap Ramadan. Gulu, berlebih-lebihan. Gitu kan. Masih ingat juga teman-teman sekalian kisah tentang 3 orang sahabat yang melihat ibadah ini udah banyak, udah dikerjain semua, yang wajib, yang sunnah, semua sudah dikerjain. Kita mau ekstra ibadah. Lalu mereka habis sholat, ngumpul di masjid bertiga, ngobrol satu sama yang lain. Kayaknya kalau di luar rumah nih, di luar rumah Nabi SAW, kita sudah tahu semua ibadahnya Nabi. Hampir semua sudah kita kerjain. Yang wajib, yang sunnah, Nabi masuk ke pasar, mereka ikut, Nabi jalan di medan perang, mereka ikut, semuanya diikutin. Kita mau cari di rumahnya nih. Coba kita datang ke rumah Nabi SAW, mungkin di rumah ada ibadah yang belum kita tahu, tambah. Kita ingin semangat nih. Gitu. Maka akhirnya datanglah mereka kepada Aisyah radhiyallahu anha lalu bertanya, wahai Ummul Mukminin, kalau Rasulullah SAW lagi di rumah ngapain aja? Kata Aisyah radhiyallahu anha sederhana, seperti laki-laki seseorang di antara kalian. Dia masuk rumah, dia bantu istrinya, apa yang dia bisa bantu. Bahkan Nabi SAW menyelesaikan banyak hajatnya sendiri. Dan beliau pernah menjahit sendiri sendalnya atau sepatunya yang putus. Gitu kan? Maka dalam hadis dikatakan, ka'annahum aqalluha. Seakan-akan 3 sahabat ini, tanda kutip ya di sini, kayak nganggap remeh. Kok seperti ini ya? Mereka mau mungkin ada sholat 1000 rakaat kah? Yang tidak ada orang kerjakan gitu loh. Lalu mereka pulang ke masjid, mereka ikrar 3 nih. Yang satu bilang, mulai sekarang supaya lain dari yang lain, saya ingin sholat malam gak mau tidur. Pokoknya mulai habis isya, sholat sampai subuh. Orang jarang lakukan, orang susah, orang ngantuk. Yang satu bilang, mulai sekarang saya puasa, gak mau buka puasa. Ya. Jadi sekarang saya puasa, nanti maghrib orang buka puasa semua, saya enggak. Sambung sampai besok. Masih kuat 3 hari. Yang satu bilang, ini paling rugi nih, saya nggak mau nikahi wanita. Nggak mau nikah dia. Menurut saya rugi, kalau menurut antum wallahu a'lam. Dia mengatakan, saya nggak mau nikahi wanita. Dianggap nikah itu mengganggu ibadahnya. Maka 3 berikrar. Sampailah ada beberapa sahabat melapor ke Nabi SAW, ya Rasulullah di masjid ada orang begini nih. Berikrar seperti ini. Nabi SAW masuk ke masjid, naik ke mimbar setelah memuji Allah, baca salawat untuk diri beliau SAW, lalu beliau mengatakan, telah sampai kepada saya, ada sebagian orang di antara kalian berkata begini, dia mulai sekarang tidak mau lagi tidur malam, maunya sholat terus. Yang satu bilang tidak mau buka puasa sampai sudah tidak tahan. Kemudian yang satu tidak mau nikahi wanita. Ketahuilah, aku ini orang yang paling bertakwa di antara kalian kepada Allah. Yang paling patuh sama Allah Rasulullah SAW, tidak ada orang lebih dari beliau. Maka aku ini tidur malam hari juga sholat dan tidur. Tidur dulu baru bangun sepertiga malam sholat. Aku juga puasa dan berbuka puasa. Maghrib tetap buka puasa. Dan aku menikahi wanita. Man ragiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tolak sunnahku bukan dari golonganku. Artinya apa? Cukup yang kami ajarkan. Tidak usah tambah-tambah. Itu aja tinggal istiqomah. Orang kalau sudah tahu hukum teman-teman, tugas kita cuma satu, firman Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Setelah kamu tahu hukumnya, sudah sembah Tuhanmu sampai kau mati. Udah,
Itu saja, tinggal istiqomah. Kalau muncul pertanyaan di benak antum, ini setelah saya tahu nih, apa yang saya harus lakukan? Duha teruskah? Sholat malam teruskah? Jawabannya iya. Tinggal istiqomah sampai mati. Udah insya Allah sudah dapat janjinya Allah. Ya, Allah tidak akan mengubah peraturan-peraturannya. Akan dapat apa yang dijanjikan. Akan panen semua di akhirat. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Yang berbuat kebaikan seperti biji sawi, dia al-ajalatu minasyaitan, at-ta'anni minallah wal ajalatu minasyaitan. Sifat tidak tergesa-gesa adalah datang dari Allah. Artinya karunia dan pemberian dari Allah. Dan sifat tergesa-gesa, terburu-buru, ingin segera menyelesaikan sesuatu meskipun belum waktunya adalah datang dari syaitan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hal ini adalah berlaku umum dalam urusan dunia, demikian juga dalam urusan agama. Dalam urusan dunia kita, jika kita tergesa-gesa untuk mendapatkan hasil padahal belum waktunya, maka biasanya kita tidak akan mendapatkan yang terbaik. Mungkin saja kita mendapatkan tetapi hanya sebahagian atau separuh dari yang kita harapkan itu. Dan biasanya yang terjadi adalah malah rusak dan bukan hasil yang baik yang kita dapatkan. Yang ada justru adalah celaan, cacian, dan ketidaksenangan orang terhadap orang yang selalu tergesa-gesa dalam urusan dunia, dalam urusan agama dan ukhrawi juga seperti itu, dalam urusan ibadah, dalam urusan menuntut ilmu, dalam urusan perjuangan, dalam urusan kesabaran dalam memperjuangkan agama Islam, dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, juga dibutuhkan ketidak tergesa-gesaan.
Khadijah binti Khuwailid, seorang wanita yang tak ada pun waktu mana Rasulullah lahir. Waktu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membesar, tak wujud pun wanita ini dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tatkala mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 25 tahun, Rasulullah mengenali seorang wanita ini, Khadijah binti Khuwailid, dan berkahwin dengan Khadijah. Di saat mana usia dia 40 tahun, Rasulullah usia dalam keadaan yang seusia lebih kurang 25 tahun. Allah wafatkan Khadijah lebih awal dibandingkan dengan Rasulullah. Apabila Allah wafatkan, kecintaan Rasulullah tadi membesar dalam hidup Rasulullah pada Khadijah. Rasulullah sentiasa mengulang-ulang nama Khadijah. Sebut bergurau sikit dengan Aisyah, sebut nama Khadijah. Bergurau je dengan isteri yang lain, nama Khadijah ni terulang dan disebut dan disebut. Apabila sebut saja, Aisyah kata, aku mula jadi cemburu. Cemburu aku pada Khadijah ini, kecemburuan yang amat sangat. Rasulullah bergurau sikit, nama Khadijah. Bergurau sikit, nama Khadijah. Rasulullah sebut, untungnya kita kalau Khadijah ada. Seronoknya kita kalau Khadijah ada. Bergurau je sebut nama Khadijah. Tersalah sebut nama Khadijah. Rasulullah sebut nama Khadijah. Waktu mana dah Khadijah dah tak ada dah, Aisyah kata aku jadi cemburu. Cemburu tak cemburu aku, sampai peringkat aku bingkah bangun, tinggalkan Rasulullah. Tinggalkan Rasulullah, pergi masak dekat dapur. Waktu mana masak kat dapur, tengah-tengah masak ni Rasulullah datang. Rasulullah tegur Aisyah. Aisyah, kamu buat apa dia Aisyah? Aisyah jawab, masak ya Rasulullah. Kamu masak? Kamu masak tu banyakkan kuah ya. Kuah-kuah yang banyak tu kita agih-agihkan pada kawan-kawan Khadijah disebut. Rasulullah sebut lagi nama Khadijah. Aisyah kata aku dah lari dah, tapi nama Khadijah masih lagi disebut. Nak bagi lagi kuah-kuah yang banyak ini kepada kawan-kawan Khadijah. Akhirnya Aisyah pergi dekat dengan Rasulullah, pegang tangan Rasulullah. Tanya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kamu ni kan sejak sebelum daripada ni sibuk menyebut nama orang yang sudah wafat. Nama orang yang hidup ni kenapa tak nak sebut ya Rasulullah? Khadijah, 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 Khadijah. Nama orang hidup ni kenapa tak nak sebut? Cemburu. Berubah wajah Rasulullah. Rasulullah kata apa dia? Aisyah, kamu cemburu? Kamu cemburu Aisyah? Aisyah tunduk. Tunduk. Dan Aisyah tahu, aku memang cemburu. Nak sebut bagaimana cemburu pada Khadijah ini. Rasulullah sebut terus pada Aisyah. Aisyah, kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Seorang wanita yang beriman kepada Allah. Di saat tidak ada seorang pun yang beriman pada Allah, dialah wanita yang pertama yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Seorang wanita yang hartawan. Dalam keadaan yang dia seorang yang rupawan. Kemudian dalam keadaan yang dia seorang yang berusia usia 40 tahun, berkahwin dengan aku. Tiba-tiba waktu mana dia berumah tangga dengan aku, dia telah melahirkan 5 orang lagi zuriat daripada keturunan aku Muhammad bin Abdullah ini. Rasulullah kata 5 orang dilahirkan lagi. Allahu Akbar. Khadijah usia 40 tahun. Kita bayang ibu kita yang dalam keadaan usia 40 tahun berkahwin dengan seorang Nabi yang berusia 25 tahun ini, jarak tersebut, kemudian dalam usia 40 tahun lahir lagi 5 orang zuriat daripada itu. Kita kan kalau umur 40 tahun ni, cuba sentuh isteri kita. Sentuh isteri kita usia 40 tahun je, dia memandang kita. Bang, tak ingat ke kencing manis tu disebut? Abang tak ingat ke darah tinggi tu? Umur 40 tahun dah. Nak sebutnya demikian. Yang kita yang 40 tahun, biasanya doktor kata, tak boleh dah melahirkan zuriat. Usia 40 tahun ni tak boleh dah, katanya doktor. Khadijah melahirkan 5 orang lagi, melahirkan zuriat di saat ini. Kamu tahu siapa Khadijah dalam hidup aku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, seorang wanita yang kaya, kemudian di kalangan keturunan bangsawan, di kalangan seorang wanita yang rupawan. Dia berumah tangga dengan aku. Saat dia berumah tangga dengan aku, kemudian dia menghadap depan Allah, dia tidak memiliki apa-apa lagi dalam hidup dia kecuali dia memiliki Allah dan juga Rasul saja. Wafat dia ni, saat mana dia wafat, tak ada apa-apa lagi. Tak ada harta-harta, tak ada. Daripada sekaya-kaya manusia,
Kahwin dengan Rasulullah, berubah menjadi manusia yang biasa-biasa dan menjadi dalam keadaan kecintaan pada Rasulullah tadi, sanggup korbankan segala-galanya demi mentaati perintah Allah. Tuan-tuan bacakan dalam sejarah yang berlaku pada Khadijah. Waktu mana saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana Khadijah yang uzur sangat, tak boleh bangun. Nak wafat itu Rasulullah ribakan Khadijah, letakkan kepala Khadijah atas paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, usap dahi Khadijah. Khadijah ni dalam keadaan yang sakit itu kejap-kejap pegang tangan Rasulullah, cium tangan Rasulullah berulang kali, sebut ada Rasulullah, sakit ya Rasulullah, sakit ya Rasulullah, sebut sakit ni, sakit ya Rasulullah. Rasulullah kata, sabar Khadijah, sabar Khadijah, Allah akan berserta dengan kita. Cium tangan Rasulullah, mengalir mata. Waktu mana mengalir mata, dalam keadaan mengalir mata ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pujuk cium tangan Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok Khadijah dalam keadaan sakit ni, berombak-ombak dada, dalam keadaan tak boleh bangun pula. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil bantal, Rasulullah letak bawah kepala Khadijah. Bila letak bawah kepala Khadijah saja, Rasulullah bingkar bangun. Rasulullah pergi ke luar di beranda rumah Rasulullah. Rasulullah mula berdiri saja. Kemudian di saat Rasulullah berdiri itu, mengalir air mata Rasulullah, mengalir, menangis, mengalir mata Rasulullah, tak sampai hati nak mengalir mata depan seorang isteri. Apabila tak sampai hati nak mengalir air mata depan seorang isteri ni, Rasulullah kesat air mata ni. Tiba-tiba turun malaikat Jibril. Malaikat Jibril datang. Malaikat Jibril sebut, ya Rasulullah, aku dihantar khusus oleh Allah untuk membawa salam yang datang daripada Allah, untuk menyampaikan salam pada isteri kamu Khadijah. Allah kirim salam pada isteri kamu Khadijah. Sebut Allah kirim salam, kemuncak dalam hidup. Kita ni kan, kalau Allah kirim salam, tak adalah kemuncak hidup. Orang kita kalau tuanku kirim salam pun rasa lain lah. Orang kita tuanku kirim salam, balik jalan mengangkang 3 hari 3 malam tak mengenal. Nak sebutnya suka je. Ini kan Allah kirim salam. Sebut Allah kirim salam, masuk, riba balik Khadijah. Waktu mana riba Khadijah tu, usap peluh-peluh yang berpeluh di atas dahi ni, sambil usap tu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisik di telinga Khadijah, ya Khadijah, Allahu yukri'ukis salam. Wahai Khadijah, Allah kirim salam pada kamu. Sebut Allah kirim salam ni, bingkah bangun Khadijah. Bangun Khadijah ni, tolak dada. Bingkah bangun ni, angkat tangan dua-dua belah. Sebut terus, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayna rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, kamulah pemilik sejahtera ya Allah. Daripada kamu datang sejahtera ya Allah. Wa ilaika ya'udus salam, dan pada kamu aku kembali balik sejahtera ini ya Allah. Fahayna rabbana bis salam, hidupkanlah aku dalam keadaan kesejahteraan ya Allah. Wa adkhilnal jannata darus salam, masukkanlah aku ke dalam syurga darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Sebut saja begitu, pegang, rebah balik, pegang tangan Rasulullah, cium tangan Rasulullah, cium berulang kali, cium tangan Rasulullah. Sebut ada Rasulullah, ya Rasulullah, saat aku menghadap depan Allah semakin hampir ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kalau mana kamu bawa Islam nanti ya Rasulullah, tiba-tiba tak ada lagi orang yang bersama dengan kamu, menyokong kamu, memberi kekuatan pada kamu. Kamu tolong kenang nama aku Khadijah binti Khuwailid, tetap bersama dengan kamu ya Rasulullah. Sebut saja demikian, ya Rasulullah, kalau mana suatu hari nanti kamu bawa Islam, tak ada apa lagi harta yang kamu miliki, kamu tak ada apa-apa lagi Rasulullah, kamu tolong datang ke kuburan aku ya Rasulullah. Kamu gali kubur aku nanti ya Rasulullah. Kamu ambil tulang-tulang aku nanti ya Rasulullah. Kamu bawa tulang-tulang itu ke pasar. Kamu jual tulang-tulang itu, dan kamu gunakanlah duit-duit itu untuk kerja-kerja Islam ya Rasulullah. Menangis esak-esak Rasulullah. Orang yang hampir dengan kewafatan tiba-tiba menyebut tentang perjuangan. Kita ni kalau kita dekat nak meninggal dunia lah, agak-agak boleh sebut demikian. Orang rumah kita dekat nak meninggal dunia, dia pegang tangan kita, dia sebut apa dia? Ingat bang, jangan kahwin lain ya. Yang tu je tak kena kahwin. Nak ingatkan tentang perjuangan.
Kerja-kerja Islam ni kan banyak. Nak buat yang tu, nak buat yang ni. Kerja-kerja Islam. Tuan-tuan ingat ke Islam tak memerlukan harta benda ke? Islam memerlukan harta benda. Yang ada pada kita ni, digunakan untuk Islam. Khadijah gunakan dalam kerja-kerja Islam sehingga tak mempunyai apa-apa lagi yang dimiliki. Kita ni kalau kita meninggal dunia, jenuh kita nak jawab depan Allah. Banyak benda yang kita kena jawab tentang harta kita. Kerana apa dia? Perjuangan kita. Harta kita, cuba kita bayang. Tiap-tiap minggu tabung derma yang lalu, tiap-tiap Jumaat ni, berapa banyak je kita masuk dalam tabung derma. Kita bayar pada bil Astro tu berapa banyak? Bayar bil Astro, orang yang ada Astro, kalau dia bayar bil tiap-tiap bulan RM132 tiap-tiap bulan, tiba-tiba dia tak derma sebanyak, sama juga di masjid RM132, jenuh dia nak menjawab depan Allah nanti.
Kalau ada seseorang berbuat kesalahan, kita dilarang untuk membalas dengan kesalahan, tidak boleh sama. Seseorang menggibah saya tidak boleh membalasnya dengan gibah, karena kalau dia berdosa, saya berdosa. Subhanallah, kadang-kadang ada kesalahan yang nyata di depan mata kita sebagai sebuah kesalahan, tapi di depan dia tidak. Dia bukan menganggap itu sebuah kesalahan. Contoh yang kita sudah tahu, hadis masyhur di mana badui yang kencing di masjid. Jadi maksud saya begini, mendatangkan kisah-kisah ini ikhwas sekalian akhwat, jangan kita langsung memvonis orang itu sudah tahu. Subhanallah, kadang-kadang orang memang betul-betul tidak tahu. Emang dia tidak tahu. Selalulah cari alasan yang baik untuk saudaramu, gitu kan? Pernah ada sahabat janjian sama sahabat yang lain lalu terlambat datang. Gelisah dia. Lalu dia sudah mulai mau berpikir yang negatif. Pada saat Nabi SAW tanya, dia bilang, orang ini janjian sama siapa tidak datang? Kata Nabi SAW, iltamis li akhika udhra, cari untuk saudaramu itu alasan, mungkin benar dia tidak tahu, gitu kan? Mungkin betul. Ada satu orang di Saudi, kejadian nyata, dia janjian sama temannya, dia telepon, dia bilang sama temannya, akhi saya perlu sekali uang sekarang. Waktu itu butuh sekitar 1.500 rial kalau nggak salah. Anak saya masuk rumah sakit butuh sekarang. Temannya bilang baik, saya bantu. Kemudian insya Allah dia bilang setengah jam lagi, paling lambat sejam lagi saya sudah di rumah sakit. Rumah sakit mana? Diambil alamatnya di Jeddah, sudah selesai. Kemudian setelah setengah jam, telepon temannya mati. Teleponnya mati, dihubung-hubungin nggak bisa. Dia sudah gelisah, harus bayar rumah sakit sekarang. Kalau enggak anaknya ya tidak diproses masalah operasinya. Akhirnya dia jadi bingung, bagaimana nih sekarang? Telepon sampai dia sangka buruk sama temannya. Temannya ini mungkin cuma menjanjikan dan tidak mau membantu. Setelah sejam dia datang ke rumah sakit, gitu kan? Temannya datang ke rumah sakit muncul, lalu dia bilang, di mana akhi? Tadi kamu ini sudah janji gini-gini. Belum dia dengar apa alasannya temannya nih. Maka setelah temannya bilang, tadi waktu kamu telepon saya, demi Allah saya nggak ada uang 1 rial pun di kantong, lagi nggak ada duit memang. Waktu kamu telepon saya dan saya tahu kamu lagi perlu, maka satu-satunya yang bisa saya jual pada saat itu HP saya. Makanya setelah setengah jam, kamu telepon HP saya mati karena saya masuk ke toko, saya jual, ini uangnya HP saya. Kira-kira bagaimana antum kalau di posisi orang yang sudah dibantu, sudah su'udon yang macam-macam, gitu kan? Makanya jangan memulai dengan hal yang negatif. Kadang-kadang subhanallah orang berbuat dia tidak tahu, atau mungkin bagi dia persepsi dia itu benar, bisa saja. Apakah hukum sangka buruk? Jawabnya, kalau kita sangka, maknanya tidak ada bukti. Kadang-kadang kita sangka itu betul, kadang-kadang salah. Nah, oleh kerana kadang-kadang betul, kadang-kadang salah, Islam tak benar. Nampak lagi? Berbahaya. Batu Allah kata, inna ba'da dhanni ismun. Allah tak kata, inna kulla. Allah kata, inna ba'da. Sesungguhnya sebahagian, atau separuh, ataupun beberapa sangkaan kamu itu, menjebakkan kamu berdosa kepada Allah. Maknanya, setengah daripada kamu sangka adalah berdosa. Dalam Islam kita selalu dengar husnuzonni, nampak? Su'uzzonni, sangka baik, sangka yang buruk. Maka dalam Islam diajar kita manusia ni kalau dari segi melakukan kebaikan keburukan ada 3 jenis. Yang pertama, kita sahih orang yang buat baik. Yang kedua, sahih orang yang buat jahat. Ataupun orang baik dan orang jahat. Yang ketiga, yang kita tak pasti, orang ni baik ke jahat. Okey, yang tidak pasti ni macam mana? Nak tahu, tengok dulu. Kalau yang baik, kena kata baik. Yang jahat, kena kata jahat. Faham? Orang yang semayang, kata orang semayang. Orang mencuri, kata mencuri. Orang yang tak tahu, orang ni baik ke jahat, kena sangka baik dulu. Walaupun jahat, tapi kita tidak nampak. Tu ajar lagu tu. Faham?
Salah satu karakter wanita adalah tanda kutip ya di sini ya. Ada sifat pendendam. Pendendam tapi tanda kutip. Maksudnya di sini pendendamnya seperti ini contohnya. Jadi saya kalau masih ingat pernah saya kasih contohnya ya, tapi saya ingatkan lagi. Seperti kalau seseorang laki-laki suami bertengkar sama istrinya, maka kalau ada kata-kata misal yang kurang baik di SMS ya, di berita atau di WBB atau di WA, seringkali kata-kata itu kalau seorang suami sifat laki-laki karena dia menggunakan akal, dia kalau baca dia marah, tapi setelah itu selesai. Saya yakin kalau ada di sini pernah bertengkar sama istrinya, saya sangat yakin SMS yang pernah dikirim oleh istri antum sudah hapus. Kalau laki-laki, mungkin 3 hari, seminggu, nggak pernah antum simpan. Ada nggak sih laki-laki? Mungkin keluar dari normal tuh ya. Dia simpan SMS istrinya setahun misalnya. Hah? Ada yang pernah simpan sampai 1 tahun isi SMS istrinya mungkin kalau dia pernah marah. Sehari, 2 hari, seminggu. Seminggu sudah jenuh antum, dihapus. Tapi kalau perempuan tidak, ada simpan tanda kutip tadi pendendam. SMS yang tahun lalu dia masih simpan. Kalau perlu 10 tahun lalu masih ada. Disimpan. Jadi kalau lagi tenang, lagi duduk, pernah begini-begini. Kapan itu? Pernah, ini buktinya, dilihatin. Nah berarti kalau sudah menghadapi istri dan terjadi pertengkaran, jangan banyak-banyak SMS. Baca, tidak usah balas. Nanti kalau ketemu baru ngobrol. Karena itu jadi data nanti disimpan sama dia. Bahkan ada sekarang ini berkembang teknologi, banyak istri kalau ngomong sama suaminya direkam, diam-diam. Jadi antum cek dulu dekat ranjang, ada alat perekam nggak? Apakah hukum jika seorang isteri berkecil hati dengan suami dan diam diri tidak bertegur sapa dengan suami lebih pada 3 hari? Suami pula tahu isterinya merajuk dan tidak memujuk, apatah lagi meminta maaf. Ni bab rumah tangga pula. Bini berasa hati, faham lagi? Dengan sebab suami lah laki dia. Orang Terengganu tak panggil suami isteri, laki bini. Dia panggil. Kalau orang Kelantan, orang Tina, orang Jatel. Dia tak panggil pula laki bini. Kalau orang laki je mari, dia kata dah orang Tina tak mari. Dia ingat bini aku kambing apa dia tu. Tak bahasa Kelantan, kena hormat. Baik. Jadi bila isteri berasa hati, dia tak bercakap dengan suami 3 hari. Apakah hukumnya? Hukumnya tengok dulu. Kalau isteri itu tidak bertegur dengan suami, suami suka, tidak berdosa. Faham? Isteri tak bercakap dengan suami, suami itu suka, tak berdosa. Yang berdosanya bila isteri tak bercakap dengan suami, suami sakit hati dengan perbuatan isteri, berdosa besar. Sebab berasa hati, hukumnya dimaaf. Tidak berdosa seorang isteri yang berasa hati dengan sebab perbuatan suami. Contohnya suami bergurau je dengan isteri, tapi isteri berasa hati. Bila hati kita terasa dengan ada sebab yang munasabah, tidak berdosa. Sebab hati kita tak boleh nak kontrol. Faham? Kalau zahir kita boleh kontrol, hati susah nak kontrol. Kadang-kadang dengan satu sebab kita terasa hati. Baik, terasa hati tidak berdosa. Tetapi kita tidak bertegur siapa selepas berasa hati dengan suami, haram. Tidak syarat 3 hari. Yang 3 hari bukan suami isteri. 3 hari ini silaturahim. Orang berbalak, berkelahi. Faham? Jangan kait dengan 3 hari. Suami isteri lain. Berasa hati, kadang-kadang suami gurau. Umpamanya isteri dia ni hitam manis. Jadi laki dia panggil Mek Dodo. Dia panggil Mek Dodo. Bila panggil Mek Dodo, berasa hati bini dia. Bila berasa hati dengan gurau suami, tak salah.
Sebab hati kadang-kadang tersentuh, kita tak boleh kontrol. Nak kalau ada volume dia senang kita pula, payah nak kontrol. Maaf pada syarak. Lepas berasa hati, jangan pulaukan suami kita, tak boleh. Pasal dia suami kita. Faham? Dan pihak suami sunat minta maaf. Assalamualaikum. Jadi hari ini saya nak berkongsi sedikit lagi berkaitan dengan mengungkit. Apabila seorang suami dia mengungkit pemberiannya agar isterinya taat dan hormat kepadanya, kan? Seorang suami mengungkit pemberian dia lah agar isteri dia taat dan hormat kepada dia. Isteri dia kena tunaikan hak suami lah, mengatakan. Maka ni dibenarkan oleh syarak. Boleh, suami boleh mengungkit. Kemudian yang kedua, kes pertama, kes yang kedua adalah seorang isteri mengungkit kesilapan suaminya, sedangkan masing-masing ada salah dan silap. Ini bermaksud, katakanlah perkahwinan itu dah 5 tahun, 4 tahun lah pada ketika ni lah, sekarang ni. Pada tahun pertama tu, dalam tempoh setahun pertama ni ada 3 kali gaduh, 2 kali bergaduh, 3 kali bergaduh, 2 kali bergaduh, kan. So setiap tahun ni ada pergaduhan yang orang kata pun macam siri jugalah. Jadi saya nak beritahu sekarang, apabila bergaduhnya suami isteri, kan, katakanlah bergaduh tu sekarang sini, jangan mengungkit pasal apa isu yang berlaku pada waktu ni, pada waktu ni. Maknanya kata, isu yang berlaku ni masing-masing merasakan masing-masing betul, ataupun masing-masing ada salah silap dia. Maknanya suami isteri salah, suami isteri salah, ataupun masing-masing rasa dia betul-betul, dia juga betul. Dua-dua betul, dua pihak rasa mereka dua-dua betul, kan. Jadi apabila bergaduh pada waktu ni, jangan mengungkit benda yang lain. Dia nak jadi benda yang besar. Benda tu kecil saja, kan, dekat sini saja sekarang ni. Pergaduhan isu yang berlaku kat sini. Mungkin isu berlaku tu ada kaitan, mungkin tak ada kaitan. Tapi apa poin dia ialah, bila kita ada isu di sini, kita fokus kepada di sini saja. Kita jangan bila ada isu di sini, bergaduh kat sini, tapi kita perangai suami atau isteri, biasanya isteri lah, dia akan mengungkit kembali benda apa yang dia tak puas hati yang lama yang kat sini pada waktu ni, kan. So jangan buat macam ni. Bukan kata tak boleh ke, boleh, tetapi kemudaratan tu lebih besar. Bila mengungkit benda ni kecil kat sini, mungkin ada satu isu saja, satu isu yang tak puas hati, gaduh, dan disebabkan dia nampak macam dia akan kalah gaduh tu, suami dia pun akan menang ke, dia akan ungkit balik. Dan tak ada kaitan pun, kadang-kadang tak ada kaitan pun dengan kat sini. Biasanya suami dia akan lupa lah apa yang berlaku dekat sini semua, kan, ataupun dia akan ingat, tapi dia jarang dia nak mengungkit, kan. Sebab itu dia nak mengingatkan kembali ke, whatever term lah nak guna, mengingatkan kembali ke, mengungkit ke. Bila bergaduh, bila ada satu isu berlaku tu, isu tu saja, fokus pada isu tersebut saja. Jangan campur aduk pada isu lain, jangan kaitkan pada isu lain. Tengah gaduh pasal duit suami isteri ni, so pasal isu ni saja, jangan kaitkan dengan ibu bapa, jangan kaitkan dengan adik-beradik, kan. Mungkin ada kaitan, tapi bila kita kaitkan, dia akan jadi benda besar lagi. Dia akan jadi benda yang lebih besar. Berbanding kalau macam ni, contohnya isu ni, suami curang dengan perempuan lain berkali-kali. Jadi kalau macam ni, bolehlah isteri tu dia mengungkit, dia cakap dengan ibu bapa dia, iaitu pejabat agama, dan menuntut permohonan cerai, kan. Kalau macam kes macam ni, okey, benda yang nampak, kan, curang, kan, curang benda yang nampak. Kita ajar, kan, kita bagi tahu sebelum ni, benda yang nampak dengan benda yang berdasarkan subjektif. So macam panas baran ni, benda yang subjektif. Pada tahun pertama, mungkin suami dia panas baran, suami dia tampar dia, kan, marah dekat public lah, marah semua orang, kan. Tapi bila
pada tahun berikutnya suami dia dah tak tampar dia tapi masih marah depan orang ramai, tapi setahun seterusnya suami dia dah berubah, dah tak marah lagi. Depan orang ramai pun tak marah, depan keluarga pun tak marah, suami dia dah tak tampar lagi. Jadi ada perubahan. Bila ada perubahan macam ni, patutkah seorang bila ada masalah ni ataupun di sini dia kena marah? Marah dibenarkan dalam Islam kalau mengikut pada cara yang betul dibenarkan Islam. Bila dia kena marah kat sini, patutkah dia mengungkit balik apa yang berlaku di sini? Apa yang berlaku di sini, apa yang berlaku di sini. So tak patut. Sebab benda tu akan jadi lebih besar. Isu dia sikit, kecil je isu dia akan jadi lagi besar isu dia. Mudarat tu lebih besar. Mudarat tu lebih besar. Melainkan kalau masuk ke mahkamah ke kan, isu yang dia nampak tak ada perubahan, sama saja perangai dia macam yang saya cakap tadi, benda yang nampak curang sama saja kan, dia tak tahu dia curang, dia okey. Tapi kalau benda yang macam Penambaran ni, benda yang subjektif dan dia pun nampak ada perubahan kan, dia berubah, bukan dia sama saja, dia pun patutkah nak mengungkit ni? Benda tu dia akan timbul lagi besar. Dia akan menyebabkan lagi besar, lagi banyak isu. Sebab tu bila ada masalah dekat sini, kita semua dah bermaafan. Bila kita bermaafan, kita minta maaf semua kan, kita move on kan, kita jangan berdendam, kita jangan pendam. Jadi katakanlah hari raya kat sini, kita stop, kita buat satu keputusan, satu persetujuan. Okey, kita dah masuk tahun keempat perkahwinan, kita pun dah minta maaf hari raya, okey cukup. Apa dekat sini saja isu dia yang kita bangkitkan. Isu yang dah lama ni, isu yang ni jangan bangkitkan lagi. Anggap benda ni semua pengajaran yang lalu. Kita nak improve diri kita kan, kita improve diri kita dengan cara yang macam ni kadang-kadang, in a hard way kan. So bila jadi macam ni, kita tahulah kan, bila jadi macam ni, isu bila bergaduh dekat sini, kita fokus pada dekat sini saja. Jangan ungkit lamanya. Benda akan jadi teruk. Ini ada taik bunga. Taik bunga ke bunga taik ke kan. So saya harap tips ni boleh membantu lah. Baik. Assalamualaikum.